Здравствуй, ма! Привет! Хорватия дойдутуттан, Осиек куоратыттан үтүө күнүнэн буолуохтун. Бу видеонеҥе күндү тапталлаах ийэбин Федорова Надежда Васильевнаны эдьиийдэрбин, балтыларбын, кийииппин, төрөөн-үөскээн улааппыт Эркээйи нэһилиэгин күн күбэй ийэлэрин эйэҕэс эбээлэрин ийэлэр күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Эһиги баар буолаҥҥыт күн сирэ кэрэ, сырдык, ыраас инникитигэр эрэллээхпит уонна тирэхтээхпит. Баҕарыам этэ эһиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баай байылыат уһун дьоллоох олоҕу, умнулуот элбэх үөрүүлээх түгэннэри. Төһө да ыраах олордорбун, төрөөбүт дойдубун чугас дьоммун ахта саныы сылдьабын. Так бэйэм Хорватия дойдугар олорбутум сэттэ сыл буолла. Кэргэннээхпин, оҕолоохпун, уолум уоскар, таспар олорор, алтаҥар хастаах, быйыл бастакы кылаас күөрэнэ киирдэ. Билигин бэйэтин эҕэрдэтин хорватскайдыы тириэрдиэ. Sretan majčin dan želim sve najbolje. Пока-пока. Пока-пока. Үтүө күннээн күннэргэ олохтоохторо мин Ульяна Васильевна, Игнатьев Аркадий улахан кыыстара буолабын. Билигин Дьокуускай куоракка олоробун. Бэйэм Кэрэ диэн онлайн маҕаһыымынан дьарыктанабын. Туох баар ийэлэри, чуолаан ийэбин Ульяна Васильевнаны, эдьиийдэрбин, балыстарбын бу кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үлэҕитигэр, үөрэхтигэр үрдүк ситиһиилэри. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит эһиги ыччат ыллыга биэриини көрө-истэ олороҕут. Онтон дьэ биэрибит бастакы чааһыгар биһиги бу Сахабыт сирин норуотун, эпоһын, олоҥхотун туһунан кэпсээтибит. Дьэ бу аан дойдутааҕы фестивальга сырыытын туһунан Юрий Борисов биһиэхэ кэпсээн-ипсээн ааста. Онтон билигин аны кэрэ эйгэтигэр киирэбит. Биһиги бу Сахабыт сиригэр Кэрэчээн кырачаан оҕолору анаан үҥкүүгэ үөрэтэр, такайар анал оскуолалаах эдэр ийэ, урбаанньыт, бэйэтэ бу интернет ситимигэр анал блогтаах Алена Ядреева биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Алена үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьоттон бу олох оҕо эрдэххиттэн, устудьуоннуур кэмнэргиттэн бу үҥкүүнэн дьарык оҥостуһартаҕын дьэ. Аха, кыра эрдэхпиттэн садикка сылдьахпыттан үҥкүүгэ киирбитим. Алгыс ансамблга Элгээйи нэһилиэгэр Сунтаар улууһугар. Онтон уже алтыс класска онно сылдьыбытым. Онтон алтыс класска манна балетнай колледжка кэлэммин үөрэммитим, бүтэрбитим. АГИКИ эмиэ бүтэрбитим. Онно Гулунҥа сылдьыбытым, театрга үлэлээбитим. Ол иһин олоҕум үҥкүүнү кытары Инник наһаа сыһыаннаах. Ыкса ситимнээх диэн дии. Отон билигин бүгүҥҥү күҥҥэ маннык көрдөххө аныгылыы көрүүлээх дии дьиэ кэргэн буоллун, бу ыччат буоллун, бэйэ маннык сөбүлүүр дьарыктарынан олох утумнаахтык дьарыктанан ситиһиилээхтик үлэлии, хамсыы, айа тута сылдьаллар. Ол иһигэр энэн эмиэ биир бастыгынан киирсэр буоллаҕын дии. Бу сөбүлүүр дьарыккынан үлэ-хамнас оҥостон дии. Наһаа ону курдук. Дьигинэн бэйэҥ идан ким диэни? Ханнык үөрэммиккини? Ото мин буоллаана колледж бүтэрдээҕинэ балетный колледж бүтэрбитим народное отделение диэн. Ол кэнниттэн биир сыл театрга үлэлээн бараммын АГИКИ эмиэ хореограф идэтин бүтэрбитим. Онтон СВФУга ФИИ бүтэрбитим управление персоналом. Хин бир икки үөрэҕим үҥкүүгэ сыһыннах. Аха. Отон бу устудьуон кэмнэргин холобура ахтан санаан ыллахха, уруккуттан даҕаны көхтөөх ыччат устудьуон аатын хүгэһэртаҕын дии. Дьолох туох баар тэрээһиннэргэ барытыгар кыттан, профсоюзка иһин баарым буолуо дии. Попоска, бэйэм курспар, общага бар, наар старосталыыр этим. Кыра эрдэхпиттэн диэбит курдук, наар старосталаан наһаа активнай буолааччым, уонна үҥкүүгэ сылдьыбытым Северное сияние, ол кэннэ Гулуҥҥа киирбитим. Ол иһин наар бириэмэм суох, олох наһаа активнайдык аһааччы, олох студенческай кэмнэрим наһаа туох истиҥник саныыбын. Онотон ол даһаҕыттан дии оскуола даҕаны кэмиттэн устудьуоннуу даһыдьаҥҥын бу эбии дьарыктаах буолаҥҥын уонна бириэмэҕин хайдар маны сааһылыырга оччоттон үөрүйэх киирбитэ буолуо. Кыра эрдэхпиттэн буолуо. Ол иһин учууталбар махтаныахпын баарабын Августина Федоровна Клакиноваҕа. Кинилэр биһигини итинник дисциплинаҕа кыра эрдэхпититтэн үөрэппиттэрэ буолуо. Ол иһин билигин биһиги ити кэргэмминээн холобура элбэҕи ситиһэбит, били бириэмэбитин сөпкө туһанаммыт диэн. Онтон дьэ бу устудьуоннаан бүттүүн аан бастаан хин биир бэйэ ити оскуолатын арыйаргар бу дьыалаҕынарынаргар ыллыҥ даҕаны хаҕалаабатаҕым буол дии элбэх олох ханнык эрэ хамсааһыннар бэйэҥ ханнык эрэ үлэҕэ бастаан үлэн боруобалаан көрбүтүҥ буолуо туох эрэ табыллыбатах ханнык эрэ түгэҥҥэ оттон туора толкуйтан таххар буоллаҕа дии дьыала. Бастаан мин буоллаҕына ити колледжпын бүтэрэн үрдүк үрэхэ киирэн бараммын кыра оҕолору кытары үлэлии сылдьыбытым икки сыл курдук сөп. Онно икки хастарыттан эмиэ үлэлээн саҕалаабытым. Онно бастакы группам үс-түөрт хастаах оҕолор этилэр. Аҕыйах оҕоттон саҕалаабытым. Алта оҕоттон. Онно алта оҕоттон олох кэҥээн биир группа сүүрбэ түөрт оҕолоох буолбута. Онтон дьэ миэнэ эбит диэммин хайаабытым. Уже маннык сүрэхпэр чугас баатык ылыммытым. Онно уже биэс-алта группан хастаах оҕолорго группа арыйбытым. Онтон хэттэ уон үстээхтэргэ арыйбытым. Атын студияҕа үлэлии сылдьан ол тыалай биир алта оҕоттон түөрт группа арыйбытым. Ол кэнниттэн мин икки улахан отчетнай концерт көрдөрбүтүм төрөппүттэргэ, хаҥа эмиэ били дневник, сыана туруорааһын, отчетнай урок, открытый урок курдук бөҕөтө көрдөртөөбүтүм. Онон наһаа сэргииллэр этэ уонна төрөппүттэр бээлэрэ этэллэр этэ. Эһиги оскуола аһыннаххытына биһи эһигини кытары бассабыт олох арыннын, уже маннык төрөппүттэр хайаан биэрбиттэрэ диэбит курдук үтэн биэрбиттэрэ. Аха, онтон мин кэргэммэр буоллаҕына мин эмиэ кэнники этэр буолбутум. Онтон кэргэним бүтэһик отчетный концерпын көрбүтэ, төрөппүттэр хаҥаларын истибитэ уонна дьэ арыйарга санаммыта. Хас сыллаахха аан бастаан бу оскуолаҕын арыйбыккыный, төһө элбэх группалаахтар ити хас саастартан сылдьалларый? Оскуолабытын 2016 сылга кэргэмминээн иккиэн арыйбыппыт. Барытын ремоннаан, табаарыстарбыт көмөлөһөннөр диэбит курдук. Билигин буоллаҕына примерно 105 оҕо сылдьар. Оҕолору икки саастарыттан үөрэтэбит. Хаамай кырачааннар 2-3 саастаахтар, онтон үс-түөрт, 5-6, 7 13 диэн. Хореография баар, ол таһынан гимнастика уонна народные танцы бааллар. Бу манна холобура оҕолору эн бэйэҥ эмиэ дьарыктыыгын. Ото бу мин икки сыл бэйэм дьарыктааммын, бу үлэ идэбин наһаа сөбүлээммин оскуоларыммытым, онтон бастаан хаҕалыырбытыгар бастакы сылларбар үлэлээбитим. Онтон билигин мин буоллаҕына свадебная постановка уонна индивидуальное занятие туруорабын. Онно учууталлардаахпыт, үлэһиттэрдээхпит. Уонна хаастарыттан. Хаамай кыра хаастаахтар, кырачааттар. Икки үс саастаахтар. Ону бу кэлэргэ анал справкалаах буолуохтаахтар дуу, оҕолорго упсаны инник хамсаныы төһө нагрузканы биэрэҕитий? Хайдах быһыылаахтык барарый дьарыктар? Биһиги занятиебыт дьарыкпыт биир час, неделяҕа кита барар хэп. Ону нагрузканы наһаа олох күүскэ хайаабаппыт. Холобура биһи занятиелар буоллаҕына оҕо били бэйэтин тугун форматын тута сылдьарын курдук эбэтэр оҕо дальше били маннык балетнай школаҕа киириэн баҕарар буоллаҕына осанкатын тута сылдьарыгар, тиэрэ үктээн хаамарыгар, растяжкалаах буоларыгар именно биһи занятиебыт база курдук биһинэ буолар. Ол иһин буолан нэдиэлэҕэ иккитэ биирдии чаас дьарыктыыбыт. Уонна занятиелар бэрт бэһэлэйдик ааһаллар. Наһаа маннык олох былыргылыы олох кыһыра-кыһыра буолбатах. Музыкальный паузалардаах, үөрэ-көтө диэбит курдук атрибуттар, атрибутикалаах ааһаллар. Онтон улахан хас саастарыгар бу икки-үс саастарыттан группалар диэтибит, онтон улахан хаастаах оҕолор. 5, 6, 7, 13 саастаах оҕолор. 13 саастаахтар кытта бааллар дии. Оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор эмиэ бааллар. Онтон төрөппүт киһиэхэ дии, оҕотун хас сааһыттан бу маннык дьарыкка аҕалара туһалааҕый? Мин санаабар бэйэм санаабар оҕону төһөннөн эрдэ биэрэҕит оччонон оҕо адаптацияны ааһар холобура. Мин уолум билин икки саастаах кини садикка барда һэ, чааһынай садикка уонна кини били уже дьоҥҥо эйгэҕэ сылдьан адаптация ааһар буоллаҕа. Ол иһин ритмика для малышей ол иһин биһиги именно техаска. Уолаттарга эмиэ баар дии. Ото уолаттарбытыгар эмиэ боруобалаан көрбүппүт эрээри уолаттар үксүн хаалбаттар, кыргыттар. Тоҕо диэтэххинэ залбыт маннык кыыс баҕай эйгэ быһалаах, ол иһин үксүн кыргыттар эрэ хаалаллар. Розовай генден. Розовай, барыта Кинилэр ону эмиэ быһаараллар бу кыыс киэнэ диэн. Ата кэлээччилэр пробнайга. Ааха. Оннотон эн бэйэҥ отон учуутал буолар буоллаҕын дии. Оҕолору кытары олох истиҥ сыһыаннаах, оҕолору кытта холобура хаппырыыстыыр, туох эрэ сатаммаат игин түгэнигэр э кини мигиттэн ордук эбит диэн бэйэ кардыларыгар ордук маннык кини үчүгэй эбит, кини ордук эбит диэн түгэннэр баһыгар психолог эмиэ буолар буоллаҕын дии. Ото иһин бир инник моменнар тахсыбаттарын наадатыгар оҕолору кытары сыһыаныгын хайыахтааххын холобура итинник момент тахсыбыта диэн мин бу диэн өйдөөбөппүн оҕолор бары били тэҥ курдуктар барыларыгар тэҥ внимание биэрэҕин барыларын кытары тэҥник кэпсэтэҕин кими даҕаны били таптыы ордурҕата сылдьыбаккын диэбит курдук. Уонна бу олох кыра икки хаастарыттан олох улаатыахтарыгар дылы утумнаахтык биирдэ сылдьан бараннар олох. Алта хаастарыгар Оскуола курдук сылдьааччылар сылдьаллар. бааллар. Аха. Анаан. Онтон улаатан бараннар холобура балетнай школаҕа үөрэнэ бараллар, ким эрэ гимнастика хайысхатын уларытар, ким эрэ буоллаҕына ханнык эрэ маннык улахан ансамблга киирэр. Ааха. Художественная гимнастика диэн олох атын буоллаҕа дии. Ол атын Художественнай эһиэнэ атын. дии. Аха. Эһиэнэ арый да кыра хаастаахтарга хада разминочный соҕус буолар Биһиэнэ буолуо да буоллаҕына мин бэлэмниир. балетнай школаны бүтэрбит буоламмын именно хореография балетка сыһыаннаах. Ити түтүөр сылдьабыт. А так баҕа санаабыт диэн улаханнык гимнастиканы киллэриэхпитин баҕарабыт улахан залланнахпытына. Ди. Уонна туох диэн урбаанньыт буолар буоллаҕын ди. Холобур кэргэҥҥинээн ди. Бу маннык дьыаланы арынарга эдэр киһиэхэ бастатан туран туох нааданый холобура сүбэ-ама курдук. Бастатан туран баҕа наада бу баҕалаах буоллахха киһи баҕанаҕа аттар диэччилэр дии. Ол иһин буолана хас биирдии киһи сыаллаах буолуон наада. Маннык тэриниэн, арыныан, сайдыан баҕарар буоллаҕына, уонна то ол сыалларга баран иһиэххэ наада. Оттон холобура атын улуустар эмиэ ымсыыра көрөллөрө буолуо, дьэ, о дьэ биһиги бу улууспутугар нэһилиэкпитигэр эмиэ маннык баара буолуо буоллар диэн эбэтэрин холобура атын улууска хайа эрэ кыыс бу эн курдук эмиэ хореографияҕа үҥкүүгэ сыһыаннаах кыыс арыйан иин баҕардаҕына оттон ыйтан ыйыталаһыахтарын иин Ыйыталаһыахтарын сөп, суруйаарын, Инстаграмҥа баарбын. Уонна холобура биһиэхэ туох диэн баар этэ офлайн уонна онлайн диэн. Онлайн эмиэ үөрэтээччибит. Били пандемия кэмигэр 9 ый олорон хаалбыт, онно как раз онлайн үчүгэйдик күүскэ үлэлээбитэ. Ол иһин дэриэбинэттэн эмиэ сылдьыбыттара. Э, онлайн бил төлөпүөн нөҥүө диэ. Төлөпүөн нөҥүө, Zoom нөҥүө. Онтон билигин холобура залга дьарыктана Билигин офлайн залга, хотор икки залбыт, кырачаан икки залбыт эмиэ арыллыахтаах. Ол эбэтэр онлайн эмиэ дьарыктары ыытыаххытын сөп. Эмиэ ыытыахпытын сөп, аха. Өскөтүн маннык заявка заявка баар буоллаҕына Аха, диэн дэриэбинэттэн иһинжар холох каникул кэмиэр эрчиллиэхтэрин баҕардаххытына эмиэ хоруйуоххутун сөп, оннук дьарыктыыбыт. Аха. Сөп дьэ уонна маны таһынан эн бэйэҥ маҕаһыыннааххын, ону тэҥэ дьэ бу интернет ситимгэр анал блогтааххын, онуоха блогка эмиэ олох күүһү-уоҕу дьэ олох күн аайы оттон саҥаттан саҥа интэриэһинэйи бу көрөөччүлэргин тардар туһуттан үлэ-хамнас эмиэ туспа эйгэ курдук болор буоллаа Ол эмиэ блог ыытыыны эмиэ үлэ курдук көрөбүн. Эмиэ туспа үлэ дии саныыбын. Күн аайы хаҥаттан хаҥа тугу эрэ били интэриэһинэй кэпсиэхтээхпин, полезность баар буолуохтаах. Ол таһынан бэйэм ити оскуолабын уонна маҕаһыыммын эмиэ продвигайдыы сатыыбын диэбит курдук. Ол иһин олох туспа наһаа элбэх бириэмэни ылар үлэ дии саныыбын блогка. Оттон бу хореографияҕа да буоллун дии, бэйэҥ тэҥ ханаалаахтаргын, үлэһиттэргин холобура эйиэхэ хайдах тиийэллэрий? Эн бэйэҥ бу ыҥыраҕын дуу, эбэтэрин билсэр кыргыттарын иһин биир биир ханаалаах, биир дьарыктаах, биир толкуйдаах болор буолар, биир идэлээхтэр. Итинни буолана мин наһаа элбэх киһини кытары үлэлэстим, уже оскуолабыт үлэлээбитэ төрдүс сылыгар барда. Ону манна кэбит иһин биир эн курдук ханаалаах, эн курдук киһи маннык тардыһар эбит уонна хаалар эбит холобура. Билигин биһиги 14 үлэһиттээхпит оскуолаҕа уонна бары наһаа майгыннаһар курдукпут администратордыын, учуталлыын. Холобура, маннык сырдык, эйэҕэс баҕайы кыргыттар кэлэллэр. Куруутун ыйытыы баар буоллаҕына, оннотон көмө тирэх буоллаҕына бартыр өйөһө, өйдөһө сылдьаат диэн. Аха, сөп, дьолус үчүгэй. Бу үҥкүү эйгэтин туһунан уонна уопсайынан дьарыктаах буолуу туһунан кэпсэтэ олоробут. Билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут, онтон салгыы эрийэҥҥит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит ыччат ыллыга биэрибитин салгыы ыытабыт. Онуоха дьэ бэйэ дьарыктаах буолуу диэн темаҕа биһиги кэпсэтэ олоробут. Онуоха дьэ биһиэхэ бу эдэр ийэ, урбаанньыт, бэйэ дьарыктаах Алена Ядреева кэлэн ыалдьыттыы олорор. Оннотон кэнники бу кэмҥэ бириэмэҕэ били олохпут тупсан дии интернет ситиминэн киһи оттон бэйэ-бэйэни үтүктүһэн даҕаны туох эдэр ийэлэр олох бииртэн биир оҕолорун көрө олорор кэмнэригэр дьэ талааннара ордук арыллар кэмэ буолла дии онуоха дьэ оттон араас эйгэ чабаратыгар олох бэйэлэрэ арылланнар бу курдук холобура атын үлэҕэ да үлэлии сылдьаннар олох атын эйгэҕэ бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктарынан бараллара элбэх буолла. Онтон бу эн бэйэҥ эмиэ ийэ буолаҕын, икки оҕолордооххун, онуоха оттон бу кыһыҥ эмиэ сылдьар. Үҥкүүгэ сылдьар, аха. Үҥкүүгэ сылдьар, ол таһынан гимнастикаҕа эмиэ сылдьар, дьарыктанар. Уонна бу холобура оҕолоно даҕаны тута бу дьыаланы арыныы да буоллун дии уонна тута үлэҕэ киирии ыарахан ду хайдаҕай? Бастаан оҕонон бараммыт биһиги холобура кэргэним бэйэтэ уутун компаниятын арыммыта хэп оҕото ыраас уу истин диэн онтон мин буоллаҕына элбэх баа бириэмэлээх курдук этим олорор кэммэр оҕом утуйар кэмигэр тугунан дьарыктаммыт киһи диэн онно наһаа токуйдаабытым ол эппитим курдук оҕолонон бараммын дьэ токуйдаатым тугунан дьарыктаныахпынын сөбүй, тугунан үлэлиэхпинин сөбүн диэн. Онно бастакы санаа туох диэн буолбута, ытарҕа украшение оҥорооһун буолбута. Ону ону чөй бадык оҕом икки сааһыгар дылы сайыннарбытым. Онно гынан илиибинэн украшенияны, ытарҕаны, коронаны Туос ытарҕайын баар буолаҕа. Туос буолбакка били тааһынан оҥорор этим. Колье, браслет, чаһы арааһыттан оҥорбутум бисерина диэн бэйэм туохтаах этим. Онтон ол онтуойбун уже оҕом улаатта уже сүүрэр-көтөр буолла, онтон уже ол үҥкүүм иһин биир баар буоллаҕа дии. Иһин биир үөрэнэ сылдьабын, оҕолоох сылдьан үөрэммитим. Ол иһин били үҥкүүбэр эмиэ үлэлии сылдьабын. Ол иһин буоллаҕына ол оннук оскуола арыныахха диэммит тэҥ сүбэҕэ кэлбиппит уонна арыйбыппыт. Ол арыйбыппыт даҕаны наһаа үчүгэй. Билигин уже төрдүс сыла бардан омно. Төрдүс сыла барда, оҕон хаһата хаһа буолла? Даянушка 5 сыла. 5 сааһа буолла. 5 сааһа буолла. Олох кинини кытары тэҥҥэ оскуолаҕа сайдан иһэр, улаатан иһэр диye. Аха. Кыыскын тэҥ дьарыктыыгын оскуолаҕа сылдьар. Оскуолаҕа сылдьар, дьарыктанар, дьиэтигэр эмиэ дьарыктанааччы. Аха. Оннотон төрөппүттэрин дьэ оскуолатыгар хайдах сылдьарый? Ото кини билэр биһи оскуола буолан аһара бэккэ билэр, биһи маҕаһыыммыт буоларын аһара бэккэ билэр. Ол иһин кини буоллаҕына сыдьымын, сыдьан хөп курдук биле хайыыр. Ол иһин буоллаҕына мин экзамен билигин гимнастикаҕа сырытынарыбын. Дисциплината халбаҥныыр. Кыратык дисциплината халбаҥныыр. Ол иһин атын туохха студия гимнастикаҕа сырытынарыбын. Сөп. Дьотон бу курдук куттаммакка уопсайынан бэйэ дьыалатын боруобалаан көрүөххэ наада диэн хайдар санаа үөскүүрди. Холобура, сөбүлүүр ол илиигинэн даҕаны оҥорон көрдүүн, онтон эй үҥкүүлээхпин батта диэн бараҥҥын күүстээх өттүгүнэн киирэ турдаҕын дии. Онуттан атын маннык билсэр дьүөгэлэриҥ да буоллун, эбэтэр хаҥа хаҕалаан эрэр кыргыттарга ити курдук сүбэ-ама биэрэрин буол дии, лаһаллара буолуо дии. Синне сүбэ биэрэбин да. Онтон улахан маннык туохтан да толумуохха наада холобура. Мотивационнай холобура сүбэлэр амалар элбэхтэ. Холобура буоллаҕына, киһи буоллаҕына бэйэтин сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктаннаҕына, онон үлэлээтэҕинэ быдан астык дии. Холобура, хассарда тоҕустан киэһэ аттаҕа маннык үлэлээбэккэ эрэ, именно мин сөбүлүүр дьарыкпынан дьарыктанарым. Мин буоллаҕына ыксаабакка турабын, кэлэн мунньахтыыбын, сорудахтары биэрэбин уонна иһин биир били мин үчүгэй оҥорор курдукпун. Тоҕо оскуола именно миссията туох Саха сиригэр үҥкүүнү сайыннарааһын буоллаҕа дии. Оҕолору буолла биһи дьарыктыыбыт, оҕолор олорон хаалбатыннар, гаджеттарга, ютубка наһаа били олорботуннар диэн темаҕа, уойбатыннар да диэн темаҕа, көнө осанкалаах буоллуннар, растяжкалаах буоллуннар, сөпкө хаамтыннар диэн биһи маннык улахан сыаллаахпыт, соруктаахпыт оскуолабыт холобура. Онтон маҕаһыыным буоллаҕына туга, холобура сыала-соруга диэн кэрэ аҥары дьоллуубут холобура дии саныыбын мин. Биһи таҥаспытын кэнэн бардахтарына кинилэр ханнык эмит встречаҕа сылдьаннар туох эрэ үчүгэй маннык хайаан киһиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Дьыаллара табыллыан сөп. Дьыаллара табыллыан сөп. Олохторугар да табыллыахтарын сөп. Олохторугар даҕаны кэрэҥ маннык бэйэлэрин аҥардарын көрсүөхтэрин сөп. Ол иһин маннык улахан миссияны, маннык сыала-соругу хайыыбыт диэн бэйэм үөрэбин. Кэрэни тарҕатабыт диэн. Кэрэни тарҕатабыт. Оны өссө улахан дьоҥҥо мин үҥкүү баар этэ дии. Улахан дьоҥҥо эмиэ баар үҥкүү. Улахан дьоҥҥо дьэ ханнык хайысхаларынан Бачата бар, леди стайл бар, зумба бар, уонна пластика тела бар, уонна стретчинг, растяжка бар. Ону били основной бириэмэбититтэн аҕыстан киэһэ ол уже улахан дьоннорбут эччилэллэр уонна хассар да эмиэ бириэмэлэр бааллар оскуолаҕа. Дьигинэн маннык этии курдук ди баҕа санаа курдук төрөппүтү кытта Холобура мин бэйэм кыыс оҕолоох буоллаҕым дии. Ону оҕобун кытта тэҥҥэ үҥкүүлээн, оннук дьарык баарбытларына үчүгэй буолуо Оннук дьарыгы дии санаабытым хаһан эрэ. боруобалаан көрбүппүт. Били мама и малыш диэн занятие. Били оҕону кытары тэҥҥэ дьарыктыы. Ону били төссө боруобалыахха сөп. Хаһан эрэ боруобалыырбытар буоллаҕына, оҕолор били заалбыт кыракый иин буолан буолуо, били пока табыллыбатаҕа. Но ол наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оччотугар оттон кыыһын бу үҥкүүгэ биэрэн баран, Ийэ бэйэтэ эмиэ эһиэхэ туспа Эбэтэр ол дьарыктаныан сөп. икки зал баар буола оннук биэрэн сөп. Оннук төрөппүттэр наһаа көрдөһөллөр. Ол иһин как раз биһиги Тикаландрашвили хэттаҕа икки залбытын арыйдыбыт. Баҕар оҕолор дьарыктанар кэмнэригэр төрөппүттэр зумбалыахтара диэммит. Оннук ыраах иһин олорор төрөппүттэргэ наһаа үчүгэй буолуо. Кэтэһэн олорор кэмнэригэр. Аха, сөп. Дьэрэ истээччибитин аһаҕас эфиргэ таһаарабыт, ыйытыгын истэбит. Үтүө күннэн. Алло. Дорообо. Алло. Мгм. Мин бу Ядраеваҕа эмиэ ыйыталаахпын. Хас күн аайы кини Инстаграмын көрөбүн, һэ. Көрөҥҥө сүрбаайбыт. Аны оҕону хас ааттан үҥкүүгэ үөрэтэ хайабыт дии. Оҕону биһиги оскуолабытыгар икки саһаттан ылабыт, онтон оҕону холобура 5-6 эбэтэр сэттэ саастаах буолан хас баҕар саһаттан үөрэтиэххэ сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ иһин биир кини занятиеҕа кэлэр, ону биһиги биир бастан туран олох разы үҥкүү үөрэтинэн киирэн барбаппыт, иһин биир базаны туруорабыт. Ол кэнтэн уже постановка танца, онтон уже биһиги оскуолабытыгар программа бар. Открытые уроки, фотосессии, отчетные концерты, уонна конкурсы. Ол иһин барыта программанан дьарыктыыр. Ол иһин хайа баҕар возрастка оҕо дьарыктана кэлиэн сөп. Оччоҕуна били саҕалааччылар уонна арыйда таһымнары үрдүк, конкурска баран кыттыан сөптөөхтөр. Новая группа, продолжающая группа уонна ансамбль гармония бар диэн курдук. Отто билигин хати конкурска ин кыттыы арыйда уустук оҕустуу оҕолорго билигин хайдара барыта хабыылаах диэн буолар. Бу хамсык кэминэн дии. Онтон бу иннинэ холобура ити үлэлии сылдьар кэмҥитигэр төһө маннык бу республика таһымнаах конкурстарга, күрэхтэргэ, Россияҕа да буоллун баран кытта сылдьыбыккыт Россияҕа баран кытта иликпит, улахан баҕалаахпыт кыттар. Бу именно республикабытыгар иһигэр кыттааччыбыт. Раз эти бриллиантовые нотки, танцевальная шкатулка диэбит били биһиги республикабыт иһигэр ыытыллар конкурстарга шүөдик ситиһилээхтик лауреат иккис, лауреат үһүс степеннэрин ылааччыбыт. Эбэһээт кыттааччыбыт, манна били маннык программабытар эмиэ киирэн турар диэн курдук. Онтон холобура бу оҕо оҕобун киллэрдим дии. Онтон дьэ бу бүтэрэн баран кини туора диплом игин ылыахтаах. Кини сертификат обязательно ылар. Биһи буоллаҕына учебный хылы холобура 5 ыйга араарабыт. Билигин сентябрьтан декабрьга отчетный концертыбыт, ол кэнтэн сертификат туттарабыт. Бу үөрэх бу үөрэххэ кини үөрэнэн бүттэ диэн туоһу сурук туттарар буоллахпыт. Ол иһин биир ылаллар сертификат. Онтукайоттон аха инникитин бу киирэргэр балетная Туһалыан школаҕа сөп дуу уонна эбэтэр холобура төрөппүт буолан конкретно диэн сөп. Мин оҕобун балетная школаҕа үөрэтиэхпин баҕарабын диэччи эһиги үөрэммит оскуолаҕытыгар онно үөрэтиэхпин баҕарабын диэн оччоҕуна биһи ол оҕону онно бэлэмниибит уонна ол оҕону балетная школаҕа киирэригэр кыһаллабыт холобура. Аны кинилэр Алена Ядреева оскуолатыгар үөрэммиппит уонна манна киириэхпитин баҕарабыт диэтэхтэртэн эмиэ иһин биир туохтук ылаллара буолуо диэ. Болҕомтоҕо ылаллара буолуо дии саныыбын. Сөп. Оттон бу маннык күүстээх үлэни оҥорорго биллэн турар иһин биир маннык профессиональнай таһымы үрдэтии эйиэхэ бэйэҕэр эмиэ наһаа наада буолуо дии. Ону дьэ бу таһымы үрдэтэргэ урбаанньыттарга бу куракка да буоллун, атын даҕаны курстарга төһө сылдьаҕыный, төһө бэйэҕин маннык сайыннараҕыный? Отон кинигэ ааҕабын уонна быйылгаттан бу иннигэр буоллаҕына биһиги ити бизнестарбытын атаҕар туруорбуппут хэп. Онтон дьэ бу хайынтан биһиги именно бэйэбитин сайыннарыыга хайа дьулустубут. Холобура бу хайын эмиэ тэҥҥэ эмиэ кэргэмминэн, олох кэргэммин соһо тэҥҥэ үөрэммиппит эмиэ. Холобура Сахабыт сиригэр ити фокус про диэн обучение ыытыллаллар дии. Онно баран үөрэммиппит. Билигин эмиэ былааннардаахпыт. Наар инник тугу эрэ эбиитин Холобура, эбии аха, үөрэх. Эбии обязательно маннык үөрэнэбит уонна онтуйбутун бэйэбит үлэһиттэрбитигэр киллэрэбит. Ол үөрэнэммит биһиги билигин бальная система киллэрбиппит үлэһиттэрбитигэр онтуйбут наһаа туһалыыр, наһаа мотивациялыыр иннигинэн бары биир туохха сылдьабыт. Интэриэстээхпит, бары биирдик биир көрүүлээхтик үлэлиибит дии саныыбын. Үчүгэй, наһаа үчүгэй. Дьэрэ, өссө биир истээччибитин истэбит, аһаҕас эфиргэ таһаарабыт. Дорообо. Алло, здороволорун. Биһи холобура иһити ханнык студия ханна записьтаныаххын хөбүр ханан бааргытый? Бастакы вопроһум уонна иккинчи. Холобура бу тэрилтэнэн бырааһынньык бырааһынньыкка холобура бэлэмнэнэргэ. Били үҥкүүгэ гин бэлэмнэххэ түһүт коллективы холобура. Оннук үөрүүнү кытары бэлэмниибит һэ биһиэхэ ол постановка свадебного танца киирэр, постановка мероприятий киирэр ити ымыка даҕаны баран ыытабыт холобура этэллэр хуоннуллар уонна мероприятиялаахпыт бачаата да кэлэн эбэтэр зумбата кэлэн ыытын дииллэр хас эрэ отучча киһиэхэ онно баран ыытабыт ымыка эбэтэр буоллаҕына этэллэр хаҥа дьылга биһи корпоративка үҥкүү бэлэмниэхтээхпит олох кыайыахтаахпыт диэннэр хуруйаллар миэхэ инстаграмҥа да буолун ватсапка да буолун оччоҕуна бile кэлин диибит уонна туруорабыт эмиэ. Ол иһин флешмоб, поздравительные номера, какие-то эмиэ конкурска кыттар номердары барытын туруорабыт. Отон ини билэргэ эһиги оттон Инстаграм страницаҕытыгар киирэн ото билиэхтэрин сиһилии онно билсиэххитин сөп диэн Алена Ядрееваны эбэтэрин страницатын буллугуттаҕына олох чопчу информацияны онтон билиэххит диэн диэн. Аха, дьэ сөп, наһаа үчүгэй диэтон инник үҥкүү эйгэтэ диэтибит кэрэни тарҕатарга ийэни уонна оҕону кытары хайдар инник уопсай сыһыан сибээс баар буолуохтаах диэн ди уонна кэргэҥҥэ бу дьиэ кэргэҥҥэ бу аҥаарын кэргэниҥ эйигин олох өйөөн убаан поддержкалаан бу маннык үлэлии хамсыы сылдьар буоллаххыт дии Кини эмиэ бэйэтэ эмиэ туспа урбаанньыт курдук буолар бу. Кини эмиэ бэйэтэ дьарыктаах, ити Родничок диэн компаниялаах уонна эмиэ маҕаһыыннаах Айрон диэн, Айрон Collection. Оны иһин бир кини бастаан кини хаалаабыта. Кини буолуна как раз Даянушка сааһынан баран иһэр. Кини бу урбаанньык буолбута 5 сыла буолбут. Онто мин буолана кинини көрөммүн үс сыл курдук уже хаҕалаабытым киниктэр тэҥҥэ. Аха, инньэ диэн туран бу биһиги истээччилэри битигэр, көрөөччүлэр битигэр туох диэн өссө төгүл баһанаан тиэрдиҥ этэ. Туохтан да толлубаккаҕы тинин диэки баран иһин, киһи баҕалаах буоллаҕына барытын кыайан сөп дьаһаныбын. Ол иһин олох ситиһиилэри кытаатын, сахабыт сирэ сайыннын. Вот. Алена биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Бу курдук эн курдук аныгылыы толкуйдаах, тобуллаҕас толкуйдаах уонна инникилээх ыччат өссө даҕаны үксүү турарыгар уонна эн дьиэ кэргэҥҥэр чөл туругу этэҥҥэ буолууну баҕарабыт биһиги. Дьэрэ истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр махтанабын. Ыччат ыллыга биэриибитин манан түмүктүүбүт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ чөл туруктаах дьиҥ.